grand. Ndishapha kanjani awuthi yam? Grand. Yo ndikhamba fresh. Ayazi namajita wamseliqina ama-bones. Yeah. Dawe. Izanazo sibani. Apha ngoku sihleli ne-pandemic ethi asikwazi ukutya ezibhongweni. Asikwazi ukutya nechi. Thixo. Mfondini Siyaphela. Siyaphela into zemali. Siyaphela thina. Sibhitile nje ingqosho. Yebo. Sibhitile sibali. Siyaphela. Hey, if you zam le way apparently must xa besitsho ne. Bathi le way isuka kula brand enterprise ne. Then rainbow chicken then rainbow chicken yabona kuthiwa ke uyabo usupplier yabo inantsika i-fried chicken outlets ezininzi yabo i-franchise yabo KFC zonke zawo yabo zimancamanca sesityazi ngabantu abamnyama uyabo ngoku lwenzeka yena uyafumana isiba ewe vele mosikuthiwa okay umuntu if ever usenayo inantsika i-slip ne-product yakho ibuyisela back kwa-rainbow ne then afumane i-voucher ne mamela ke apha egcuwa sizithatha phi indawo ezifana lezo akanjalo umuntu sebenza ukhwela apha ne uyahamba uye kwa-rainbow ne ngemali engaphezulu le price yale chicken le wejikisayo siyabetha kwabantu bomnyama uyabo I went online yabo akuyaba ngqo yami then ndabona ke abantu abagula lawe hey kubhede awuthi yami kubhede kuyafika for instance yabona ubane like major headaches yabo ezisevere lawe uyabo diarrhea ugaba uyabo diarrhea into zibula like yanze ephuma ngapha idaka idibana leqithi sesidaka nje but ke all in all ke nyani ke mina ke yabona ndiyabhayida nezirules zakhona okay bekubhlungu ne because umuntu omnyama uyamthanda umleyoyo soko samthanda umleyoyo yes wayipaloni sayithanda nje yabo zonke zabe sizithanda sizifuna singazityiwa Izo asitya namagwinya igwinya kalonqa unyazo liba uli freestyle ayithi ko but igwinya linto ngaphandle kwabholoni singale kwamnyama oya mhlambe eRussian abanqiyo because kuyithatha eRussian mos oyi freestyle kodwa bekitchen ubhanqo nangolito akakuthwasela waqala kwathiwa le ise-chickening ngoku ikoloni like ndiqondi kahle ke sibalulekile because nami xa ndicinga jonga epoke ne for instance okay swine flu ne swine flu hey bulala le yakho zini uyayibona we yo idaki niyayibona ke la hlobo lonqawusi siyachabalalisa yabo hey two the prices of pork pa phezulu yabona pa phezulu nje yabo sepa phezulu uyabo jangasibela excess mos kula pork eninzi bakubo yabo sofanele sakho sibala sisulu lapha elalini uzibona sakho cheese aqiti fana ubone zikazona zinqabile uyayibona lonto mhlambe kasiyazi ke mhlambe because mhlambe indlela yoba lasigcine pha yabo bana siyazi kanti ba yabo I'm not being racist or stuff like that yabo ba bona babambe powers yabo thina silapha uthi yabo uyasibulela nyale mayithi idlula because nyani ke ngempela ke siyamkhumula umqiyoyo sayikhumula epheloni but njayami ekugqibeleni yabo la disease lana abantu abaninzi ba-ignorant aba like ndibe nabantu like a couple of days ago nabuza bayibosibala umuntu elandula ncoyoyo dayi nobo kusegcuka mfethu ayikafika apha mfethu hayi wona nqawo come on dude yabo kaloku kukho inantsika ii-truck ezideliverisha eziweyi ziyafika yabo overnight eziweyi zifly in everywhere zawufika mhlawumbe i-disease yaphuma a week before ibhaqa mhlawumbe seyilapho so mna being on the safe side balon it down hey but inkomo calculate expensive nje hamba sawunyamezela akho ndidini yabona iwinary bona bathanda iwine yabo ezabe entertainment yabona ubutywala labantu abazityayo yabona ngexesha labo leisure and stuff yabo le ngaphambanisa abantu yabo abantu sole banganyamezela inyama because not yonke inyama yabo nezweke corned foods and what and Viennas and yabo yonke le shebang leyo nje yabo uyabo but ke at least ezinye izinto yabona masithi drugs and alcohol because vele izinto eziphilayo izinto ezilapha ebomini basasiyenza abantu abaninzi uyabo and ke manje benithetha ngotywala because drugs not ndithetha qhithi ngazo because andazi lukhulu ngaso into yandithetha kahle